quỳ chỗ ông chúng đẹp cam to cái đồng nai ca thì sạm nai ca được ngày đi ông đẹp vừa sạm nai ca một tổ tập sạc hay cầm hiêm húy làm chỉ sạm nai ca lúc trời trời có một thi lời đi ca vì thành lập viên vật tâm miền kỹ năng bộc lộ ông nhập đẹp có hàng chơi nhà châu luôn được nông cái đồng nai ca sạm nai ca ngày đi sôm crop lộc thiên, sản phẩm sạm nà ca nơi ngày ní, làm chi các sông co khơi thả, crop phe kia tiếng o, nơi rừng cái này ní, miên vật tâm miên, đòi lại lộc nôn chi, miên vật tâm miên nơi bản tộc không khuôn khang cào xa sạm nà ca ní, đòi lộc sna sông lẹ băng sắt miên vật tâm miên đại toal, bị bản tộc sạm nà ca nơi ngày ní, đi cắt lẹ băng sắt rồi bỏ lộc nôn chi, ban pro cô đo làm chi rụi hỏi, hỏi xã xây đặt trên một đòn cây cam bản to nơi ngày ní, cứ lộc hiêm hối. Lục nâng mê tì bạc xa, lục mòm rật thiê, miên vọt miên rụi hai nực nông bần tốc xa mạng nà ca. Hồi nơi ngày ní, mình miên xa xoay bòm rong nụ tê, xô mò khôn lục thiên. Mà, khôn, tụ trời xa có lực thí, chia đập bóng ní, ông nhập rác xâm rạch lưu xâm rạch xông bò. Chúng chọc chọc nguồn chia chìa môn sân, ông nhập rác bàn tù lì khách xâm lẹp bóng sất, chô ruông nông xa mạng nà ca đẹp toa nông bần tốc xa mạng nà ca ní. របស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី4ខែឧសភាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី4ខែឧសភាឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុមានទុក្ខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្
ជាបន្តរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះវិលមុខពេលធ្វើចលនាមិនអាចអង្គុយយូរបាននិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំនះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីបន្ទប់ស្ថិតនៅក្រោមសាលសន្និបាតនេះបែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 6 ខែមករានេះតាមរយៈឧបករណ៍សទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសកម្មការពេញមួយថ្ងៃនេះឧបករណ៍បីបុគ្គលិកផ្នែកសទស្សន៍ជួយប្រព័ន្ធសទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីចម្ងាយក្នុងអំឡុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសកម្មការសម្រាប់ថ្ងៃនេះជាបន្តទៅនេះផ្ដល់ឱកាសជូនទៅសហប្រញ្ញាដើម្បីបន្តកាត់តាំងសឹងប្រដេដោជាពោះសាក់សី Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honors. Som Good morning, Council. Good morning, Mr. Witness. I want to turn now to the topic of political meetings or study meetings. During your time at S21, did you participate in any political meetings or study meetings? And if so, can you tell us ហើយបើសិនណាជាលោកធ្លាប់បានចូលតើលោកចូលរៀនសូត្រនឹងនៅឯណាដែរហើយលោកសិក្សារៀនសូត្រនយោបាយពីប្រធានបទអ្វីដែរបាទខ្ញុំសូមជម្រាបលោកពេលមកនៅសំ 6 ហ្នឹងគឺគេឲ្យរៀនសូត្រនយោបាយឲ្យស្គាល់ខ្មាំងស្គាល់ត្រូវមួយទៀត ពិសេសគឺយាមកុំឲ្យខ្មាំងរត់រួចកុំឲ្យខ្មាំងតតដៃហើយមួយទៀតឲ្យស្គាល់ថាអ្នកដែលចាប់មកគឺជាខ្មាំងរបស់អង្គការកុំឲ្យថាមិនមែនខ្មាំងពេលដែលប្រជុំហ្នឹងគឺហៅតាំងពីអ្នកធ្វើការនៅភ័យសអ្នកការពារអ្នកសួរចម្លើយទាំងអស់រៀនសូត្រ You just said that you were told that you had to accept that people arrested by Ankar were enemies. Did that apply to all people arrested by Ankar? Was everyone arrested by Ankar an enemy? បាទខ្ញុំដូចចាប់ពួកខ្ញុំ 780 អង្គភាពពួកខ្ញុំអញ្ចឹងគឺខ្ញុំថាមិនមែនខ្មាំងតែយើងភ័យខ្លួនដែរថាបើចាប់មកពួកធ្លាប់នៅមួយគ្នាពីមុនមកគឺ
mình men chồi xây anh à, mình chồi nhà nghề yuan à đây, cứ sát nhà lo trong ao, hai đây ban cái chạm vô máu đã cục chẳng, hai cái chào thả nhà na đã ăn cà chạm máu cứ chỉ khăm ăn bọn cà, And you also mentioned that you were told you had to be absolute. What does that mean for guards? And what did that mean for interrogation, you know? ដាច់ខាតមានជំហរដាច់ខាតតើក្នុងនាមជាអ្នកយាមក្នុងនាមជាអ្នកធ្វើការលុយទីនោះតើពាក្យថាជំហរដាច់ខាតនេះមានន័យថាដូចម្ដេចដែរបាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាចំណាយខ្ញុំគឺនៅតែឆ្ងល់ហើយមិនទុកចិត្តទៀតព្រោះហេតុអីបានជាគេចាប់ទាំងខ្សែទាំងខ្សែអ្នកណានៅកងណា I want to just focus on the word absolute. You said that you were told that you had to be absolute. What did you understand by absolute? បាទពេលដែលនៅកន្លែងហ្នឹងគឺគេឲ្យមនុស្សម្នាក់តាមដានម្នាក់ប្រជុំហងហើយបើអ្នកណាមិនដាច់ខាតមានសិទ្ធិនៃការជូនអង្គការគេនៅកន្លែងហ្នឹងទៅអស់បាទយ៉ាងម្នាក់ម្នាក់គឺបង្ហោឲ្យបង្ហោធ្វើតាមគេ Who ran the study sessions that you attended? And were you told anything specifically about the prisoners in S21? Were they enemies or were they ខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំមិនដឹងថាអ្នកណាខ្មាំងអ្នកណាអីទេគាត់ថាដូចចាប់ពួកខ្ញុំអញ្ចឹងវាចូលទៅពួកខ្ញុំអត់មានទៅចូលដៃជើងណាបានខ្ញុំថាចាប់អយុធធម៌អត់មានខុសអីចាប់ដោយសារឆ្លើយដាក់ម្នាក់តម្នាក់បាទ And just to be clear, I'm not asking about your beliefs about whether people have committed some wrong thing. But what did the prisoners say to you? And were you told what had to happen to these people because they were enemies? Were you aware of any prisoners ever being released from S21? អ្នកតូនណាម្នាក់នោះត្រូវបានគេដោះលែងឲ្យរួចខ្លួនពីស 21 ដែរទេ បាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំអត់បានដឹងទេ
I want to ask you about something that you said about this in your case 1 testimony. This is E3-7461 just after 11:29 in the morning. And you were asked that same question, whether you knew about anyone being released. And you said, quote, "I've never seen anyone who was arrested in Sinclair would end up being dead." Unquote. So my question is this the fact that everyone who was a matter of policy by Joyce or anyone else? Bạn cứ nhẹ áp rung cho bài dân kia cứ tạo đội nâng. Bạn nhẹ để chôn mau có lại anh thuộc xài nâng. Cứ mình ai vừa tạo lọc thuộc bệnh bàn đấy. Cứ kia tạo tạo xâm lạp cho được. So you just said that you heard that from Dutch. Did anyone else say that other than Dutch? That is, that anyone who was brought to test someone was killed. I don't know if Dutch was killed. During your time at S21, either in these study sessions or elsewhere, did you ever hear a phrase to the effect that when you dig the grass, you have to dig the root as well? Bà chích máu trâu tới chích chẳng rư. Lúc lọp lư khlia ni tì. Bà nhằm thọ lọp lư bố, ta đốt nhạc bằng yến, áo chích máu chích chẳng rư. Chẳng bàn đầy thà, cứ kì chạp, việc sai ai. And you said people connected to his network, who would that include? Who would be connected to someone's network? Bạn đôi bầm pa loại bay chăng bờ chạm mì đặc nom pi con pa loại bay máu xua chầm lái đôi phụ nhóm chăng pi pa loại bay máu mà thời ca nó lại nắng bờ càng lúc lại đạn máu. Cứ phụ nhóm của thầy cứ chạp luôn này. And what about family members of people who were arrested? Were you, were family members of people arrested considered part of a network? Ta samachik krusa bong nẹt đại trâu ăn cái chạp luôn trâu chặt tục tha chiếc sai đại tế. Ba thêm xong chuẩn biệt hà tận đối nẹt thường yến. ពួកខ្ញុំទាំងអស់ថាចាប់ជាខ្សែបាទចាប់ជាខ្សែមានការពាក់ព័ន្ធអ្នកណាមួយគឺត្រូវចាប់ជាខ្សែប្តីប្រពន្ធក៏ដោយម៉ែឪក៏ដោយគឺចាប់ជាខ្សែជាមួយ Mr. President, with the chambers leave, I'd like to play a short video. Maybe because this clip is E3/536R from 27:05 to 27:22, and it's a part of an interview with this witness. Clip video clay mui video clip
people. We pushed them onto the trucks. Every evening, a truck delivered a batch of prisoners to the killing field. Mr. President, I don't think this is there. I wrote down the names of the prisoners and sent them one off. I prepared a number of clips today. This one was identified as clip 2. Clip 2. Oh yeah, okay. I'll just double check quickly to make sure I've got the right one. Led to more confessions. They would arrest and kill the entire families of alleged traitors. No one was spared. They would arrest the wives, husbands, and children, and even brothers, sisters, and other relatives. So, Mr. Him Huy, there we just saw you saying essentially what you told us. You must not that entire families of traitors were arrested. You also just told us that you received this instruction were told that this was a policy by ដោយលោកបានឃើញថាគោលនយោបាយនេះគេបានយកមកអនុវត្តទេមានន័យថាដោយចាប់សមាជិកគ្រួសារប្រិយប្រពន្ធកូនយកមកជាមួយដែរដែលចាត់ទុកថាជាខ្សែនោះបាទសូមខ្ញុំសូមជំរាបថាដូចបាទខ្ញុំជំរាបអញ្ចឹងគឺថាគេចាប់ទាំងខ្សែប្រពន្ធកូនក៏ដោយបងប្អូនណាក៏ដោយក៏គេចាប់ទាំងខ្សែបាទឲ្យតែគេចាប់ម្នាក់យកមកចូលគុកហើយគឺគេតាមសាលជ្រាវចាប់ទាំងខ្សែមកទៀត And this is something that you yourself saw in addition to hearing about the policy. Is that correct? បានឃើញគេអនុវត្តដោយផ្ទាល់បន្ថែមទៅលើអ្វីដែលលោកបានឮត្រឹមត្រូវដែរទេបាទខ្ញុំមិនបានដឹងដែរប៉ុន្តែដឹងច្បាស់យ៉ាងគឺគឺបងហ៊ុយនៅខ្សែមួយគឺចាប់ទាំងប្តីទាំងប្រពន្ធទាំងប្អូនទាំងកូនហើយទាំងអស់ Okay. For counsel's reference, this next question is based on E3/6-93, English page 001-92723, French 0035-7310, and Khmer page 0019-1879. So, Mr. Witness,
Look, I'm going to ask you about another phrase or saying. During your time at S21, did you ever hear the phrase, it is better to arrest 10 people by mistake than to let one guilty person go free? Look, I'm going to ask you about another phrase or saying. បាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាពេលឆ្លោកនេះគឺតែដូចអ្នកពង្រៀននយោបាយនៅអ្នកធ្វើការទូស្លាយហ្នឹងគឺសុកចិត្តចាប់មនុស្សដបកុំឲ្យច្រឡំមនុស្សម្នាក់បាទគឺគាត់និយាយពិតប្រាកដមែន And at these study sessions you attended, did they explain to you what the relationship was between Angkar and people such as yourself who worked at S21? What was the relationship between you and Angkar? ពេលដែលគេហៅទៅរៀនសូត្រអានឹងទៅរៀនសូត្រទៅ មក វិញ មិន ដឹង ទំនាក់ ទំនង មិន បាទ I'll ask you about something that you said in your case 1 testimony ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង សកម្មភាព របស់ លោក ក្នុង សំណុំ រឿង 001 This is E3/7462, just after 11:38 a.m. This is what you said. You said, quote, "We're the children of Angkar, we're the children of the party, and we are not the children of our own parents. So when we carry out our work, we have to respect the Angkar in every single activity, walking, standing, working, or sleeping. And whoever fails to abide by the regulations, ដែលបានប្រឈមមុខនឹងវិបត្តិនិងអនុវត្តបានទេនោះនឹងត្រូវចាត់ទុកថាជាខ្មាំងហើយនឹងត្រូវបានគេចាប់ខ្លួននឹងយកទៅឃុំឃាំងខ្លួនបើចង់ការដោះស្រង់តើលោកនៅចាំទេថាលោកគឺជាកូនរបស់អង្គការហើយត្រូវគោរពអង្គការនោះគ្រប់កិច្ចការទាំងអស់បាទខ្ញុំសូមជម្រាបខ្ញុំនឹកឃើញព្រោះគេពង្រៀនសូត្រនេះក៏មិនមែនពង្រៀននៅខ្ញុំមួយដែរគឺពង្រៀនទាំងអស់គ្នាអ្នកអ្នក ជាកូនអង្គការមានកូនម៉ែឪយើងម៉ែឪយើងគឺថាគាត់បានបង្កើតយើងប៉ុណ្ណឹងតែគុណគឺមានតែអង្គការដែលជាគុណយើងអញ្ចឹងយើងត្រូវគោរពអង្គការអង្គការជាម៉ែឪយើងអង្គការឲ្យធ្វើអីគឺយើងត្រូវធ្វើហ្នឹងបាទ And how did this instruction affect the way you felt about your work at S21? Did you feel that you had any choice in implementing the orders or instructions you received? I was thinking that you could have any choice in implementing the orders or instructions you received. គឺខ្ញុំបានឡើងឈួរសុំគាត់ពេលដែលសនសេនមកវិញពង្រៀនសោតពួកនៅធ្វើការហ្នឹងខ្ញុំឡើងសុំលើកដៃសុំគាត់ថាអ៊ំអ៊ំសុំឲ្យទៅតបវិញហើយគាត់ថាមិនដែរហ៊ានវាយយូរអត់ខ្ញុំថាហ៊ានអ៊ំនៅឃើញថាជម្រើសខ្ញុំមានតែទៅតបវិញសុខចិត្តងាប់តែនៅកន្លែងនេះគឺខ្ញុំបើគេចាប់ខ្ញុំគឺចាប់ទាំងម៉ែឪបងប្អូនខ្ញុំសម្រាប់ចោលទាំងអស់បាទ បន្តែលោកខ្ញុំមួយដូចឆ្លើយអត់ចំសំណួរទេនេះជាឧទាហរណ៍មួយបន្តែសួរថាលោកមានជំរឹះផ្សេងដែលលោកចង់ជ្រើសរើសនៅការងារផ្សេងទៀតតាមចាក់ចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់លោកបានដែរឬទេនេះជាសំណួរដែលច្បាស់លាស់នៅក្នុងកម្មវិធីប្រទេសថៃជាពិសេសដែលលោកនៅធ្វើការនៅមន្ទីរស.21ហ្នឹងសួរថាតើលោកអាចមានជំរឹះផ្សេងដែលមិនបំពេញមុខងារតាមការចាត់តាំងរបស់អង្គការបានដែរឬទេ សូមបីតែនៅក្នុងអង្គភាពមន្ទីរសន្តិសុខស.21ក៏ដោយលោកអាចសុំពីកន្លែងមិនធ្វើកន្លែងផ្សេងឧទាហរណ៍អញ្ចឹងតើយើងមានជំរឹះនេះដែរទេនៅក្នុងការអនុវត្តមុខងារភារកិច្ចរបស់ខ្លួននៅក្នុងមន្ទីរសន្តិសុខស.21កាលនោះ
bác nhóm xóm chúm đẹp lục thiên. Bây giờ lâu xóm phê mùi năng cười có bàn hứa khá nhóm ai tự xua chúm lại. Khá nhóm tha khá nhóm ớt chê. Xua tí hay mùi tiết có khá nhóm mình chê xe xa xo đấy. Khá nhóm tha khá nhóm xua chúm lại cứ khá nhóm ớt chê thư ai cái xa ai kì. Dân khá nhóm kì chọt bà càng khá nhóm. Vên đây chúm rơi mùi là khá nhóm lâu cả lãnh chán được tuôn nhạc tốt cứ khá nhóm bàn đồng sập hiệp ca đồng ạ. It sounds like you've just described a situation in which you weren't given a job because you didn't have the necessary qualifications. My question is slightly different. When you received an order or an instruction from Paul or from Paul, did you feel that you had any choice in the matter? Could you have decided not to follow the order or instruction if you mean to bring my man at no what time six day nine nom nung ban day day? Bad kyom man I man at what time kay, third at what time kay poor. Pelu ban chen kluan pi suyam lai high ban man dug a lining ying with suwal chiang no kalai suyam lai. Về bạn thôi ai cả xa hay mối tiết cứ mình đăng ấy thằng ơ bạn mình nói khẽ cứ đăng thả cái chạp vì nà mau cứ khi nhom bên này chúng đưa nó mua thì bạn And just one last question on these study sessions. You said that they were attended by guards and interrogators. Were they attended by all of the guards? ទាំងអ្នកសួរចម្លើយទាំងអ្នកយាមទាំងអស់នឹងគឺថាចូលរួមរៀនសូត្រជាមួយគ្នាអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងណាបាទពេលរៀនសូត្រគឺរៀនសូត្រជាមួយគ្នាបាទគេដាក់រួមទាំងអស់រៀនសូត្រនៅកន្លែងសាលានយោបាយមួយខាងបងផ្ទះទៅដូចហ្នឹងបាទ And other than guards and interrogators, were any other escorts or Okay, I want to turn now to the topic of children in S21. Can you tell us, first of all, were children detained at S21? And if so, where were they detained? And what were the conditions? And what were the conditions? And what were the conditions? And bà cứ cái không luôn không ấy cứ chìm muối mà đài là chìm muối đài And I want to ask you now about something you said in one of your interviews with the investigators. This is E3/5154 English 0013 1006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 
mean net to chi chran dael ke oy khnyom chuay meul net tang no hai khnyom khoy net tang no ke dak no knong bontop muay thum bjak ka dok srong. In that portion, you said that you were asked to help watch the mothers and children when many were imprisoned. What did you mean by many? On the occasions when you were asked to help watch the mothers and children, how many mothers and children did you have in that portion you referred to? Trutpinit mơ nẹ tẳng nô.
បាទខ្ញុំសូមជំរាបថាពេលដែលគេចាប់មកច្រើនរាប់រយអ្នកអញ្ចឹងគឺគេឲ្យខ្ញុំចូលដើរជួយមើលតាមអាគារហ្នឹងដើរតាមបន្លោះយកអាគារហ្នឹងដើរមើលកុំឲ្យពួកណែអ្នកយាមហ្នឹងងុបបាទហើយចំនួនប្រមាណគឺខ្ញុំមិនចាំទេបាទAnd I'm interested not so much in the total number of prisoners, but in the total number of mothers with children ខ្ញុំចង់ដឹងតែចំនួនក្មេងនិងម្ដាយរបស់ពួកគេនៅក្នុងបន្ទប់ធំមួយដែលលោករៀបរាប់នេះ were brought in, are you able to estimate នៅពេលដែលគេនាំអ្នកទោសចូលមកតើលោកអាចប៉ាន់ប្រមាណបានថាមានក្មេងដែលគេនាំមកហ្នឹងប្រហែលជាប្រមាណអ្នកហើយម្ដាយរបស់ក្មេងទាំងនោះប្រហែលជាប្រមាណអ្នកដែរបាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំអត់ចាំទេពួកខ្ញុំបានតែមកដើរមើលហើយខ្ញុំទៅវិញបាទ And you've told us that you were asked to do this when large groups of prisoners were brought in. ថាគេស្នើសុំឲ្យលោកជួយនេះដោយនៅពេលដែលគេនាំអ្នកទោសមកឲ្យជាក្រុមធំតើពេលដែលគេនាំអ្នកទោសជាក្រុមធំធំបែបនេះហើយគេស្នើលោកឲ្យជួយពីតាមដានបែបនេះតើគេនាំក្រុមធំធំបែបនេះមកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាដែរបាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាពេលដែលគេចាប់គឺចាប់មកជាច្រើនគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ដល់អញ្ចឹងគេខ្លាចមើលមិនទាន់មើលអីឲ្យខ្ញុំជួយដើរមើលម្ដងផងបាទព្រោះខ្ញុំចូលមកគឺខ្ញុំមើលម្ដងហើយខ្ញុំចេញទៅវិញទៅបាទមួយខ្លាចកម្លាំងអ្នកយាមនឹងទនេរមិនបានខ្លាចងក់ឬអីជួយមើលម្ដងម្នាក់ទាំងទៅAnd can you tell us what happened to these children that were brought in as part of the large groups? បានទេមានអ្វីកើតឡើងចំពោះក្មេងដែលនាំគេនាំមកជាមួយអ្នកទោសជាក្រុមធំនេះខ្ញុំអត់បានដឹងដែរបាទ Do you know whether those children were eventually killed? លោកដឹងថាក្មេងទាំងនេះត្រូវបានគេសម្លាប់ចោលដែរឬក៏អត់ទេបាទក្មេងឬសូពេនិយាយថាគេសម្លាប់ចោលក្រោយគុកនោះ And when he said that they had been killed and executed behind the prison ថាក្មេងនឹងគេយកទៅសម្លាប់ចោលនៅខាងក្រោយគុកនោះ តើលោកដឹងទេគាត់និយាយសម្ដៅទៅលើទីតាំងត្រង់កន្លែងណាដែរនៃគុកនេះអព្ភសាលមីយើងនិយាយអំពីទីតាំងសម្រាប់មនុស្សនៅខាងលិចបរិវេណវិទ្យាល័យនិងនៅទិសខាងត្បូងប៉ុន្តែកន្លែងមួយនេះតើគាត់និយាយសម្ដៅទៅលើកន្លែងណាមួយនេះកន្លែងទាំងពីរដែលលោកឆ្លៃពីម្សិលឬក៏ផ្សេងបាទគឺកន្លែងចំក្រួយគុកហ្នឹងហ្មងបាទពពួកពេងអ្នកនិយាយAnd I'll just read again something from one of your WRIs. This is 3 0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 
ពេញបានភ្នាក់ងារយួនណាទេគឺសត្វអ្នកល្អទាំងអស់ហើយគេគាត់គឺនឹងនឹងអ្នកនៅក្រុមចំណោះរបស់គាត់នឹងនេះជាអ្នកសម្លាប់ក្នុងបរិវេណទួលស្លាយតែម្ដងហើយគេគាត់គឺនឹងនឹងអ្នកនៅក្រុមចំណោះរបស់គាត់នឹងនេះជាអ្នកសម្លាប់ក្មេងៗទាំងនោះប្រហែលជាចម្ងាយ100ម៉ែត្រនោះខាងជើងគុកនេះតែលោកនោះចាំទេលោកបានធ្លាប់បានឆ្លើយថាក្មេងៗទាំងនោះគេយកទៅសម្លាប់ចោលនៅទិសខាងជើងនៃគុកនឹងចម្ងាយប្រមាណជា 100ម៉ែត្របាទខាងជើងគុកនោះក៏គេសម្លាប់ដែរ Mr. President,
Metavi Kope. It's a bit late objecting to the last question. Nee kuch ka chom toh jeung bon tai hai doy sa tha khnyom trou svai yok samrong ni san. Bon tai dam bai I would like to refer to Slide up the Sakai Kamasa Nick Yum Som Lok Yum Aiksa Protected Mui Hasup, 1144. I think we can deal with the question of speculation simply by asking how do you know that these children were killed and buried at this location 100 meters from the high school compound? ទៅ ខ្ញុំ បាន ជម្រាប ដឹង គឺ ពេញ អ្នក ប្រាប់ ខ្ញុំ បាទ គឺ ក្រុម របស់ គេ នៅ ខាង ក្នុង អ្នក យុទ្ធ សម្លាប់ ពេល ដែល គេ សម្លាប់ ហើយ ក៏ គេ យក ម៉ែ ហើយ អ្នក ដែល សួរ ចម្លើយ ហើយ ហ្នឹង គឺ ដឹក ទៅ ជើង ឯង And do you know why the children were killed there in Tool Slang? At the time when they were sent to Chiang Ai, so hopefully the children were set up. គេមិនអោយបែកការយកក្មេងទៅជាមួយទេតែយកក្មេងទៅជាមួយក្មេងយំតាមផ្លូវតាមអីគឺអ្នកនៅតាមផ្លូវដូចពួកហងចាក់ពួកកាត់ដីអីដឹងគឺបែកការអញ្ចឹងគេអត់អោយណែនេះអត់អោយដឹងទេគឺត្រូវលាក់ការអញ្ចឹង And I just want to make sure I understand your testimony about the killing locations close to the high school compound. តាមការដឹងរបស់លោកតើមានទីតាំងសម្លាប់មនុស្ស3កន្លែងនៅជុំវិញបរិវេណសគុកទួលស្លែងនេះអញ្ចឹងមែនឬបាទខ្ញុំសូមរៀបថាខ្ញុំដឹងទៅតាមរយៈពេលហ្នឹងដែរ Okay. What ages of children តើក្មេងៗទាំងនោះមានអាយុ ប៉ុន្មាន ឆ្នាំ of children did you personally see? តើក្មេងៗដែលលោកបានឃើញគេឃុំខ្លួននៅស21ហ្នឹងណាទូលស្លែងដោយផ្ទាល់ភ្នែកហ្នឹងមើលទៅអាយុប្រហែលឆ្នាំដែរបាទប្រហែលពីមួយឆ្នាំឡើងទៅដល់5-6ឆ្នាំ Mr. President, with the chamber's leave, I have another video clip that I'd like to play. I don't know if it's better for me to write down the number or just read it out. It comes from E3/2357R. And it's from 40 minutes and 48 seconds to 41 minutes and 15 seconds. And again, this is footage of an interview. I'm going to show you a clip of the video.
They told the mothers that they would take their children to the children's center, and the mothers had to let it happen. My boss, Mr. Peng, he took charge of the children. His men took them not far from here and then killed them. Now, Mr. Witness, at the beginning of that clip, we heard you say that the mothers were told that their children were being taken to a children's center. Can you tell us how you know that the mothers were told that? Yes, absolutely. In that clip, you said that mothers were told that their children were being taken to a children's center. In fact, they were taken away by pain and killed. My first question is, how do you know that the mothers were told this? How do you know that the mothers were told that their children were being taken to a children's center? Did you actually hear this being said to mothers? Did you actually say this to some of the mothers? ដូច្នេះដែរទេបាទខ្ញុំសូមជំរាបថាពេញបានយាយប្រាប់ខ្ញុំថាយកក្មេងហ្នឹងទៅមណ្ឌលកុមារបើយើងមិនប្រាប់ចឹងគឺម្ដាយគេនឹងបែកការដឹងដល់រឿងអស់ហ្នឹងផ្អើលហើយចឹងយើងថាយកទៅដាក់នៅមណ្ឌលកុមារទៅបាទ And maybe this is an obvious question, but why was it important to use this ruse to tell the mothers that their children were being taken to a children's center rather than telling them that their children were being taken to be killed? Mr. President, I have another video clip. This one is E3/536R from 27 minutes. And 38 seconds to 28 minutes and 15 seconds. I would send off children aged 7 or 8 years old. They were killed in the same way as the adults. The children were also blindfolded and their hands were tied behind their backs. So, Mr. Witness, there are two things that I'd like to ask you about that clip. The first one is, we heard you say, I would send off children aged 7 or 8 years old. At least that's how your words were translated into English. Is that accurate? Would you help to gather up this group of children for Peng? យកម៉ែឪទៅជាងឯងហ្នឹងក៏គេឲ្យជួយយកក្មេងហ្នឹងចុះមកដីសិនទៅឲ្យគេហើយបានពួកបងធីបងអីហ្នឹងក៏នាំគ្នាពួកកម្លាំងខ្ញុំក៏នាំគ្នាចូលទទួលអ្នកដែលគេយាមហ្នឹងគេដាក់ខ្នោះដាក់អីអ្នកណាមួយណាមួយបងធីហ្នឹង
ta bằng hai chmu na mu na ឲ្យ phụ khnyom yo mai ơi nang mao hay dai koma koma nung គឺប្រគល់ឲ្យពេងបាទពេងហើយក៏ពុញយកម៉ែឪទាំងឡើងឡានយកទៅជាងអាយបាទ And on that particular occasion you've just mentioned when you brought the children downstairs did you actually hand them over to Peng at that point or did you just leave them there and head off to Chiang Ai with the parents? តែម្ដងឬមួយក៏ទុកគេនៅទីនោះហើយត្រូវបានគេដឹកជញ្ជូនទៅខាងជើងឯកនោះបាទពេលនោះគឺពួកខ្ញុំនៅចាំយកមកអើយកទៅជើងឯកហើយគេឲ្យជួយយកអាកូនកូននឹងចុះមកដីឲ្យគេសិនទៅហើយក៏ពួកខ្ញុំប្រគល់ឲ្យពួកពេងនឹងហើយក៏ពួកខ្ញុំយកម៉ែឪនឹងឡើងឡានដឹកម៉ែឪនឹងយកទៅជើងឯង The other thing I want to ask you about from that clip is you say they were killed in the same way as the adults. កុមារត្រូវបានគេសម្លាប់ដូចជាមនុស្សធំដែរ First of all, how do you know that they were killed in the same way as the adults? តើលោកធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅដឹងថាកុមារត្រូវបានគេសម្លាប់ដូចមនុស្សធំដែរហើយតើតើគេប្រើប្រាស់វិធីក្នុងការសម្លាប់កុមារហ្នឹងយ៉ាងដូចម្តេចដែរបាទខ្ញុំសូមជម្រាបថានេះជាការប៉ាន់ស្មានរបស់ខ្ញុំឯងការសម្លាប់មនុស្សដូចតែគ្នាទេបាទ And can you just tell us what that method was? តើបានទេថាតើគេប្រើវិធីសម្លាប់យ៉ាងដូចម្តេចទៅលើកុមារហ្នឹងតាមរយៈអ្វីដែលលោកបានដឹងនៅពេលនោះតើតើការសម្លាប់ដែលដូចគ្នាទៅនឹងមនុស្សធំហ្នឹងគេសម្លាប់របៀបណាលោកសាក់សីបាទខ្ញុំសូមសម្រាប់ថាខ្ញុំការប៉ាន់ស្មានក្មេងហើយនឹងមនុស្សចាស់ហ្នឹងដូចគ្នាគឺគេវាយគឺមានដែកដែលភ្លឺអតេះហ្នឹងដែកខ្នោះហ្នឹងហើយនឹងកបិតបាទគេវាយហើយគេនឹងសម្លាប់អាលកអីសម្លាប់នឹងកបិតហ្នឹងបាទAnd the last thing you said in that clip was that the children were blindfolded and their hands were tied behind their back. Were they already blindfolded and had their hands tied at the time you handed them over to Peng? ហើយនៅពេលនោះគឺលោកឃើញថាអញ្ចឹងមែនហើយគេយកនៅពេលនោះគឺលោកបានប្រមូលក្មេងហើយយកក្មេងនោះទៅឲ្យពេងដែរឬទេបាទពេលហ្នឹងពេលដែលខ្ញុំយកវាទទួលពេលមួយគ្នាដែរតាយកម៉ាក់យកកូនចេញហើយក៏ត្រូវយកម៉ាក់ឪហ្នឹងចេញទៅដែរបាទអញ្ចឹងជួយប្រមូលឲ្យពេងសិនទៅហើយចាំយើងយកម៉ាក់ឪទៅតាមក្រោយពួកកុំឲ្យអញញ៉ៃបៃកាលោឡាពីងគុកហ្នឹងបាទសំណួរមិនចឹងទេសំណួរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្មេងទេក្មេងពេលនាំចេញយកចេញមកហ្នឹងនាំចុះមកហ្នឹងមានចងសេកចងដៃហើយនឹងចងមុខដែរឬទេដោយមនុស្សចាស់ដែរឬទេនេះជាសំណួរកូនដៅសំណួរសួរនេះគឺសួរចំណុចនេះហើយចំណុចដែលលោកឆ្លើយមិញលោកឆ្លើយរួចហើយបាទគឺក្មេងដែលធំធំហ្នឹងគឺគេចងដូចមនុស្សចាស់ដែរបាទគេខ្លាចក្មេងនឹងរត And what about babies? What about very young children? Were there very young children in this group that you took and handed over to Peng on this occasion? Look, ban khoei na pe nu ta trou yo ta oi krom peing nang dai rư yang na dai. Nang puok nang ke nak pramol ke bai ke ai yo tau. Ana ni thom ma ke po yo tau da. Ba. Did you help to carry down any of the babies? លោកត្រូវធ្វើការ
យកក្មេងនឹងទៅឲ្យនឹងគឺមាន 3 មានអីឲ្យទៅអញ្ចឹងដែរឬមួយយ៉ាងណាបាទខ្ញុំមិនបីមិនអីទេព្រោះខ្ញុំពួកកម្លាំងនៅខាងក្នុងហ្នឹងឯងដែលអ្នកបីក្មេងហ្នឹងហើយពួកក្មេងហ្នឹងយកទៅអ្នកការពារហ្នឹងដែលអ្នកយកទៅសម្លាប់ហ្នឹងបាទពួកខ្ញុំចាំតែយកថាអ្នកនេះនឹងទៅទេអ្នកដែលម៉ែឪនឹងយកទៅទេបណ្ដៃគ្រាន់តែជួយយកក្មេងៗចុះមកដល់ដីឲ្យគេហ្នឹង And Mr. President, just one last video clip on this topic. This is E3/536R. And the time code is 28 minutes 15 seconds. Later, I saw guards carrying 3, 4, or 5 babies in their arms. I met one of the men who took those babies away. It was Him Huy. He said the babies were taken to their deaths. The babies were killed as well. They weren't spared. So, Mr. Witness, in the first part of that video, we saw not you speaking, but a man named Van Natt. And he said that he saw guards carrying 3, 4, or 5 babies in their arms, and that he met you, and that you were one of the people taking the babies away. Is that correct? And he also said that you later told him that those babies were killed. Do you recall telling Van Natt at some point that those babies had been killed? ទៅសម្រាប់មុនហើយបងយកម៉ែឪឡើងឡានពួកខ្ញុំយកម៉ែឪនឹងទៅឡើងឡាន And we're using the term babies here, but can you be a bit more specific about the ages that we're talking about? ទីរួមនោះមានអាយុប្រហែលខែ ការសំដៅលើក្មេងដែលมันអាចឬក៏มันចេះដើរឬមួយក៏យ៉ាងណាអាចបញ្ជាក់ពីអាយុរបស់វាបានទេបាទខ្ញុំប្រាប់ថាមានពីធំពោះ 3 ដូចមិញអញ្ចឹងពីមួយខែឡើងទៅហ្នឹងគឺទៅយកទៅតាំងអាយុ 7-8 ឆ្នាំហ្នឹង Okay. I'd like to turn to another topic now. We've been talking about children. Now I want to talk about the killing of Vietnamese soldiers. Not at Chiang Ai-k, but at the compound in Tu Slang. Are you aware of Vietnamese soldiers ever being killed at the compound in Tu Slang? And who was it who killed Vietnamese soldiers in the area to the south of the high school compound?
ខាងលិចឬក៏ខាងត្បូងនៅក្នុងបរិវេណនៃគុកទួលស្លែងនេះបាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាគឺក្រុមពេងដែលអ្នកយកទៅសម្លាប់នៅកន្លែងនោះ And do you know on approximately how many occasions Ta lok dang te ta ta krom peing ne samlap kong tob Vietnam ning praman dong dae neu ai kuk tu slai no Ba ke khnyom at ban dang dae Oh tob Vietnam nung dae chap ban mao chumnuon prahal che 40 amneak rue muoy ko 50 amneak ko ma dang dae ka nang And those 40, 50, or 60, were they arrested on one occasion, or was that the total number of Vietnamese soldiers over a period of time that you were aware of? I would like to say that the arrest is the same. I would like to say that the arrest is the same. I would like to say that the arrest is the same. ឯម្ដងទៀតប្រមាណអ្នកគឺខ្ញុំមិនបានចាំដែរព្រះហើយក្រៅពីហ្នឹងពី703ប្រជូនមកហើយពីខាងណាទៀតប្រជូនមកដែរក៏ហ្នឹង And again, I want to ask you about something in one of your investigative statements that you said about this. This is E3/515, Khmer 0014-6639, and French 0014-8084. So you were asked a question, and the question was related to taking prisoners to kill. Did they keep the Vietnamese soldiers long before killing them? And your answer was, quote, they kept them for about half a month. After interrogation, they took them to kill. They killed them together behind the tool slang. The teams that did this killing were Pang's team and mine. Unquote. So now in that quote, you say that the teams that did the killing were both Peng's team and yours. Is that correct? Were members of your team involved in killing Vietnamese soldier prisoners? ពេលដែលយកទៅសម្រាប់ហ្នឹងគឺគេឲ្យពួកក្រុមហ្នឹងជួយបដាយកទៅបាទជាមួយពួកខាងក្នុងហ្នឹងខាងការពារហ្នឹងជួយបដាយកទៅតែការសម្រាប់មិនដឹងជាខាងណាខាងណីឯងពួកខ្ញុំអត់បានទៅកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំនៅកន្លែងចាំទទួលអ្នកទោសដែលគេបញ្ជូនមកទៀត So I just want to make sure I understand you. Were there members of your team? In other words, were there people who were under your authority involved in the actual physical killing of Vietnamese soldiers at the Tu-Slang compound? បាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំអត់បានដឹងហើយអត់មានសាកសួរគឺទៀតទេគ្រាន់គេឲ្យពួកខ្ញុំជួយបដាទៅបាទជាមួយពួកខាងក្នុងហ្នឹង Okay, I want to turn to another topic now. And to start with, I'll just ask you about someone we discussed yesterday named Poach at S21. But
ពោចហ្នឹងគឺកងរយបាទកងរយកងការពារហ្នឹង And did there come a time when he was arrested? Ta no pe nung keu kot te ban ke chap khluon no pe na dai. Yang phlek dai doy chnam 77 da. And can you describe that arrest in the events that followed? For us in brief terms. Was anyone else arrested to your knowledge at around the same time? មានអ្នកណាម្នាក់ទៀតឬក៏អ្នកដទៃទៀតត្រូវបានគេចាប់ខ្លួនដែរឬទេនៅពេលដែលមានការចាប់ខ្លួនពោចហ្នឹង បាទគឺចាប់តទៀតគឺកង100 3-4 អ្នកទៀតចាប់ឈ្នួន 1 ហើយម៉ាន 1 ជំនិតចាម ហើយ ជំនិតចាម 2 អ្នក And were they arrested around the same time as Poch? In other words, was it part of a single event? Ban ke chap khluon ba neu khnong amlong pel dai ke chap khluon Poch nang dai rue muoy ko kraoy pel nang ba khnyom som mreap tha phae che បន្តគ្នា ដែរ បាទ សួរ 1 ឆ្លើយ 1 ចាប់ 1 ចាប់ បន្ត គ្នា រហូត And did anyone ever tell you what happened to Poch? តើមានអ្នកណាដែលប្រាប់លោកឬក៏លោកលឺថាតើមានអ្វីកើតឡើងចំពោះលោកពូចក៏ដូចជាអ្នកដែលត្រូវចាប់ខ្លួនបន្តបន្ទាប់ក្រោយៗនឹងទៀតដែរឬទេ? បាទគឺខ្ញុំអត់បានដឹងថាចាប់ខ្លួនដោយសារហឹងអីហឹងអីអត់ដឹងហើយប៉ុន្តែចេះបាត់គ្នាចាប់បន្តរហូតបាទចាប់បន្តរហូតនៅកន្លែងហ្នឹងក្រុមរបស់ខ្ញុំក៏គេចាប់ដែរ But did anyone ever tell you what happens to him after this arrest? I want to read something to you from one of your investigative statements. This is E3/5158, English 0016-4451, French 0016-4454. who were working at S21 and who had been implicated by prisoners from the 703rd
had been arrested, interrogated, and killed in the S21 compound, unquote. So hearing that, does that refresh your memory? Do you recall attending a meeting with Judge at which he told you that people from the 703rd working at S21 had been arrested and then subsequently killed at the Coast Line compound? บาดคือខ្ញុំសន្តានថាចាប់7-8ម៉ោងគឺឆ្លាយដាក់អំពោចហ្នឹងឆ្លាយដាក់អំពោចហ្នឹងហើយគេត្រូវការចាប់ខ្លួនអំពោចហ្នឹងទៀតនៅឃើញថាការចាប់ខ្លួននេះប្រហែលជាមានចាប់បន្តទៀតប៉ុន្តែមិនដឹងតាមរយៈអ្នកណាទេប៉ុន្តែអ្នកដែលដាក់បញ្ជាមកគឺក៏ដូចហើយក៏ដូចនឹងបញ្ជាមកទៅហោទៅហោបញ្ជាទៅឲ្យពួកពេងធ្វើការចាប់ខ្លួនហ្នឹង បាទបានបាទមុននឹងសម្រាប់សូមមានសំលឹកសាក់សីថាសាក់សីមានការប្រុងប្រយ័ត្នសូមត្រូវមានការប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់ក្នុងការឆ្លើយតបការឆ្លើយតបឯណាដែលលោកប្រើពាក្យថាតាមការសន្និដ្ឋានរបស់លោកមិនត្រឹមត្រូវទេលោកមិនមែនអ្នកជំនាញទេសាក់សីយើងបានប្រាប់ហើយគឺតបប្រកិច្ចឃើញដឹងឮច្បាស់លាស់របស់ពិសោធន៍ឆ្លងកាត់ហើយឬក៏ការសង្កេតរបស់ខ្លួននេះគេផ្អែកលើមូលដ្ឋានទាំងអស់នេះដើម្បីឆ្លើយតបនឹងសំណួរ ទី2ចំឡើយតបនឹងគឺมันก็ไปប្រើពាក្យស្មានទេស្មាននឹងវាស្មើមិនដឹងបើលឺអ្នកណាបុគ្គលណានិយាយប្រាប់គឺសូមបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់លាស់ហើយជាវាងការឆ្លើយតបទៅវាមិនអាចប្រើប្រាស់បាននៅក្នុងការរួមវិភាគទានក្នុងការស្វែងរកការពិតទេបាទទោះបីយ៉ាងណាគឺអង្គអគុណចំពោះសាក់សីដែលបានប្រឹងប្រែងឆ្លើយតបនឹងសំណួរហើយយើងសង្ឃឹមថាលោកនឹងចាត់ចែងក្នុងការ ដើម្បីឆ្លើយតបនឹងឲ្យត្រូវនឹងសំណួរហើយត្រូវនឹងតាមលក្ខខណ្ឌបច្ចេកទេសនៃកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីតាមកតបកិច្ចក្នុងនាមជាសាក់សីដើម្បីរួមវិភាគទានក្នុងការស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្តីនេះបាទឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គការសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៀតរហូតដល់ម៉ោង 11:00 សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសាក់សីតសាក់សីរួមនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្តីកម្មក្នុងបន្ទប់សន្និការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10:00 សម្រាប់ចុះ